Dekíba Rohingya Vision News. Aijja 8 tarík February 2014, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Caina edde Bormá dórmor azadi mahrumor buli hoór Amerikar presidente. Rohingya nosol Bormát bout zomana lóti asé dé yián Britice der gobá. Arakan National Partyr lidar duizonoré hamla goijjé Malaysiat. Insani hókor hasti Doktor Nurul Hókore bodoli goijjé Insin ziyalot. Hóboror kúlasa. Washington DC mazé bosóri beinnar hánar duar mehfilor tokrirot Amerikar president Obamaye fura duniyait dórmor azadir mahrum ódde raijjo ókkolot Bormá edde Cainar nam loiyé. Dórmor azadi Bormát edde dec bidecor somacot camil óiba zoruri dé endilla Amerikar koumi hefazotolla yó bicí zoruri buli Amerikar rosom bosóri beinnar hánar duar mehfilot Mistar Obamaye hoiyé. Bout bosór fán andárot accíl dé zomanattí decóttar hókumot boni dec bidecor somacot golon, Bormát asé dé Christian edde Muslim dórmor azadi edde oinno buniyadi azadiré hodún kodor goré dé yiánot thiki táikke buli yó hoiyé. Dórmor azadi hoóde íba koumi hefazotolla bicí muhím dé endilla Amerikaye nomaindar acá zabaré hás mani raikké dé dostur buli yó hoiyé. Mongdo duinor Kilaidongor mamla loi Amerika edde Britice elannama ekkán niyalai bade Kilaidongottí ze hóbor un faiyé inot bicí sinta edde ere ki ki óiye dé in saf saf gorí hoi faribálla takid goríbar babote Bormar hókumotoré zor diyé buli Briticor torfottí Bormar embassy Andrew Patricke DVB r intarviu mazé hoiyé. Fura Arkanor mamlaré sailé ar motta fozzat noó fán hefazot rakón hókumotor zimma, fozzat noó fán hefazotor zomanot hókumotottí diya foribó buli yó hoiyé. Ar Arkanor mazé muhtáj óiye dé itaráre insani hamdordi emdad ókkol no foóñser, in foóñson bicí zoruri dé yián Christmasor age Arkanot nize deikké dé ino hoiyé. Arkanor mazé somac uggúattí bara ar uggúare bicí behétor modot gorédde in golot buzá za, etolla hás gorí modotor zorurot foijjé dé itaráre dec bidecor emdad foóñsaibálla Mistar Andrew Patricke midiyattí elan gorí hoiyé. Emdad ókkol kemottí baáre neli nofaré dé itaráre, ham gorí hamai nofaré dé itaráre foóñsaibar babote hotá hoiyé dé. Ar endilla foóñsaibar Bormar hókumotor torfottí zomanot don bicí zoruri buli yó hoiyé. Arkanot asé dé insán ókkolor mustakbalor babote Bormar torfottí decóttar mamalaré age boraibálla zor diyé. Bormar mazé fistani táki aiccé dé itará decótta bonibar ijazot asé. Britice takid goijjé dé in mozin 1982ot decóttar niyom mozin uddúa bicí icca Rohingya ókkol decóttar hók asé, mute hontará decótta dé yián takid gora foribó buli yó hoiyé. Lekin Arkanor mazé Musolman somac íba gelle bout bosór age lóti táki aiccé dé yián Briticor hókumote takid gorí faiyé. 19 siddi cúrur mazé Britic foillabar Bormát goillé dé yá bicí icca Musolman Arkanot mojud asé. Ere asé dé manúic bekkún bekanuni sur gorí goillé hoódde yián hañsa noó buli Briticor torfottí embassy Mistar Andrew Patricke gobá diyé. 1982 decóttar niyom mozin Britic golibar age 1823or age ziín Bormát accíl, iín Bormar nosoli asol koum buli saf saf leká asé. Malaysiar mazé ijlas goríbolla giyé dé RNLD party chairman U Ye Tha Aung edde RNDP party chairman Doktor Ei Mong tarár garíre Kuala Lumpur Central Buildingor ere guli maijjé dé wakiya ekkán óiye. Ítara Malaysiar rajdán Kuala Lumpur Central Buildingor mazé bazar goittó giyé dé ere ítarar garíre sói gorí táikke dé Mog hodúne guli maijjé buli Alimia Wer CJ ye hóbor diyé buli ítarar websiteor mazé leikké. ALP party chairman U Thamra Khaing edde itarar jeneral Min Zaing Kyawr hókum mozin itarare guli maijjé buli tojrubakar ezzone hoiyé dé iíno leikké. Itarar garir mazé fañssúa guli foijjé, guli foriyéne dorozar aina ekkán báinge, ar itarare Malaysiar fulice hefazoti intizam gorí raikké buli itarar wozir Zaw Ei Maung e hoiyé. Lekin itarar Rengun ai baade Malaysiar mazé hamla goijjé dé iín Musolmane goijjé buli hoiyéne Bormar mazé aró matta fozzat goríbolla uskai diya cúru goijjé. Arakanor ektorfiya fozzat baade bon gorí aijjé dé Maungdor Doktor Nurul Hok buli hoó Doktor Thu Aung ore Februari 6 tarikor mazé Rengunot asé dé Insein ziyolor mazé bodoli gorí félaiyé. 2013 Disemboror mazé President U Thein Sein or torfóttu seza maf elan gorí baade uddá Doktor Nurul Hok ore edde wokil U Kyaw La Aung ore eri no de. Dec bidecóttu itarare eri dibálla dorhas gorát asé. Arakanor ektorfiya fozzat baade dóri félaiyé dé Doktor Nurul Hok ore 17 bosórolla ziyol diyé dé. Dec bidecóttu itarare eri dibálla dorhas gorédde uddá wokil U Kyaw La Aung ore aró háñttua kes loiyéne Februarir 7 tarikor mazé hañsarit tuillé.